somoi paitujak. Norokno phunukgo. Kisa thok bahai. Norok phunuk sare. Hello bayapsong, norok jotono haino hai lamsugo taisa ani kwtal vlog o. Norok bahai tongbai kha khaio kaham no tongnai hinwi. Hingke ang tabuk diboni mairok chai vlog start khaio. Norok sarigo nai tongkhai sarik kaham, phungo nai tongkhai phung kaham. Hingke tabuk maimui rok songbaikha do sarik phaisingni diboni mairok chawi maimui songbaikha. Hingke tabuk tini sarigo chwng tam tam khaino norokno share khainai do. Oboni bagwi vlog start khaikha, norok kisa soya karwi nai tongdi. Hingke kok thaisa sana bagwi ang tabuk vlog start ma khaima se. Chini para o sikok phaikha ta miya horo phaiwi. Gari dara o kaka songni nokni manwi joto khogwi twlang paikha wak maknwi. Wak maknwi 12,000 wak kainwi ta. Hingke obo joto twlang parkha kotorma wngjak 3-4 mas kakha paimani. Hingke tai kaisa hingke gari chakka kaisa kwtal pai tonmani ta gari hingke hacham kamaya ta bong nogo. Oboni bagwi lama o ton do borok. Obo se khogwi twlang parkha sikok rok horo phaiwi. Aswk khe tongmung chaya o sikok rok tamo borok nije kam khai chai maya da aswk buini nokni manwi rok khongnani. Hingke borok buini manwi khogwi tamo se man hingke tamo borok khe income khai rang aji maya da je buini nokni manwi khongna hin da jonmo wng. Bo yakung yak tongo joto kam khai chai mano buibo kosto mosto khe aswk rang jomogwi se wak paimani tabuk ni dino wak masa paina hingke se 5,000, 6,000, 7,000 obo gorib rokni bagwi income khainani possible ya. Haide man, hingke o sikok rok tamni bagwi ahai khe khok, buino maya doya kwrwi da borok. Twlang khai bo joto twlang parok asta thum barawi. Hingke tabuk vlog start khaikha na, pura kaplaijak bong nong borok ekdom. Tabuk hingke saringni kisa twi khokgrana, hingke gola thaisa balting botol khaina kha twi khokna bagwi, hingke tabuk twi khogwi kana ang. Hingke nai tongni norok joya karwi tinini vlog sarik jora twi. Masang kiba private pore jana. Na? Nor kena phurung pore din saya. Aitan bag jalan tha. Tini ko thase. Twi khokbaikha tabuk khai kisa twi tukunai ani bwsa bo berainani ongkhorjak, hingke bono bo naharnai ma songnogo, hingke bo bini yong, o bini kukuino tini salni nukya kho, o nukha nukphano thangna hino hingke twlang rikha ta ang, rohorkha ta muri kisa rohorkha chathong charwdi hinwi bo chana charwinani muchungjago ta buphayungno. Oboni bagwi kisa rohorkha hingke tabuk ang bono nahar sinai. Ang khe maimui rok songwi paikha saringni twi tuku sinai ta waisino. Nai tongdi sarigo tamui song tai. Borok tabuk khe ani bwsai mangso paitukha hingke swnamwi tongo songna bagwi nai tongdi. Bok songnani naithokya hai, bukhum. Bukhum no bai khe sap khe jani sido. Bukhum kwprap kwprap, milik milik khai rok, oh, hingke se naithok. Borok songmani a taratari soklai khna. Ai, thokai rohorkha bupha mama. Ready khaigana. Masla. 20 taka kana naikha. Gravy rina naio, roson, haising, gravy, moso, roson, haising. Ato mix khai songnai do. Khanta ma hai. Kas kalaya hingkai moso bo gwnang. Guri si char manliya. Mane toi kom wngkha hingkai. kisa. Green, green wngkha. Moso gura 1 chamoch rwkha. Aswkno bisi kwbang rwkha, hiyogo, hiyogo. Hiyogo da hin, yogo da hin. Samaya. Engko chwng khai to yogo hino, yogo. Chwng tini le chanai, chanai. Chadi, chadi. Jotto rwui mix khainai do. Thok bai to kisa no rwnai. Tei mosola se kwrwi bwle ano ro. Obo paithangkha. Je obo si. Paithangkha khin samani khane do. Paikha pwle ar khe asa. Obo paikha, o dhoniya gura rok pai paijak. Ang bazar thang, tini khai ang Chakma rokni style khe songwi nainai, kwran kwran songwi chanai. Thok kisa rw. Kwbang, kwbang rwgwlak. Kwbang rwkhai oroni gothok wngkha nai bla ba. Sutwi tei kisa rwna nangnai. Sutwi nangya kho. Box hai rwkha. Mai to songbaijak se ang thaisingo no. Hwnkhe dal gwnang mairung kisa kisa dal tongo oro. Hwnkhe dal bo songbaijak ang. Eko dal pura ahai khe song hwnkhe thokjago. Ahai khe songo. Hwnkhe mui. Yang khe khusumai paitujak. Taklai ni first chanai ang do. Mani chakha buini oro ta nogo khai tini first paituo. Khana chasinai tini horo chaliya. Khana phungo chalainai. Thok mix khaijak hinwi khulugwi rwkha, mane koila phano khulugwi rwkha ta bahai, o thok kuthungni bahai than tong hinwi ta. Tini khe ahai kheno songnai ang. O bwtwi bai no munoni tei kisa rwnai, rwphano kom rwnai ta. Aswk thok wngkha ganai tabuk. Thok kisa rw no, no phunuk rw. Kisa thok bahai wngmani tei hinwi rwkha ta. Hwnkhe muisung khna hai ma tongo, hwnkhe bahan bisingo mosola hamna bagwi kisa bwtwi rwnai ta. Do. Wngkhana. Tak kutungnai. Chagana mai iko. Mai chagana. Kwran kwran khe songjak tini khe tasty tasty bo wngjak. Norok phano sare.